Aa çocuklar iyi misiniz? İyiyiz hocam. Allah'tan iyisiniz. Ha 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 ben deney 001 şu an görüyorum ki burada. 5 çocuk ve bir tane hoca var, aranızdan birini seçilecek ve benimle de gelip öldürülecek. Maalesef üzgünüm ki seçilen kişi sen, maskeli çocuk, benimle geliyorsun. Hadi gel, hayır. Lütfen gel lan buraya, hadi gidiyoruz, size aptallar olamaz çocuklar. Ben onun yanına gidiyorum, sen televizyon arkadaşlarını al ve okul başından. Tamam hocam, beyler hadi gelin okula gidiyoruz.